Nyob rau hauv txoj kev hlub muaj qee zaug tus koj hlub ua rau koj chim, tiam sis txhob tu siab os mog, tus koj hlub ntawd nws kuj chim chim rau koj, nws thiaj ua rau koj chim. Nws los chim rau koj, koj los chim rau nws, chim tag rov zoo. Ua ntej koj xav kom tus koj hlub nws zoo rau koj, thaum nws chim lawm koj yeej chim chim, tiam sis koj ua tus mus ua zoo hais nws, thov txim nws ua ntej, nws thiaj tsis chim rau koj, nws thiaj tig rov qab zoo rau koj. Yog koj xav hais tias koj yog tus txiv los yog tus poj niam, koj lub hwj chim loj dua, es cia nws los thov koj, nws los nyooj koj ntej no, yog ua li ntawd neb txoj kev hlub nws yuav mus tsis tau ntxiv lawm. Yog koj yog tus txiv lossis yog tus poj niam, koj qhib lub ncauj ua ntej, hais lo lus ua ntej, thov txim ntau uas kuv tau ua rau koj chim. Ua ntej kuv yuav hais koj tias kuv thov txim koj ua ntej, vim kuv tau ua rau koj chim. Kuv ua rau koj chim, koj thiaj chim rau kuv. Koj thiab kuv wb yuav tau saib wb tus kheej kom zoo, es txhob vim hais tias kuv ua rau koj chim, koj los ua rau kuv chim, koj los chim rau kuv, kuv los chim rau koj, es tsis muaj hnub zoo. Txij nkawm lossis nkauj nraug, nyias txawj chim txawj npau, tsis muaj leej twg tias tsis txawj chim tsis txawj npau. Chim tag npau tag rov zoo li qub thiaj sib hlub. Chim tag yus thiaj paub tias, o, qhov no ua rau nws chim lawm, lwm zaug txhob ua li no. Yus saib xyuas tus kheej kom zoo dua. Lwm zaug yus txhob taug txoj kev qub, txhob hais lo lus qub, txhob rau nws chim lawm. Es zam tau ib txoj kev chim lawm puas yog? Yus saib xyuas kom yus tus kheej kom zoo, yus txhob rau nws chim lawm, ces tej zaum nws tsis ua rau yus chim. Puas yog, nej xav puas yog li ntawd thiab? Nyob rau hauv txoj kev hlub, sib sib hlub thiab sib tau, sib sau los ua neej, ua neej lawm yuav tsum sib hlub.